Hello. Hello. Oh, kardom akhai. Kardom to. Oh, non ingdeng throksi APHLC Foundation Day along he. Alhi Sarpo aman pen Sibsagar MLA Akhil Gogoi aphan chohanglo mati. Hangpo. Laso kehang along Karbi Anglong arat aphan kethankang. Article 244A lapen Hemprek alam thankanglo he. Laso aphuthak BJP along keklem kedam atum, spokesperson atum he. Akhil Gogoi aphan pini alam karbok do. Laso aphuthak nangli ahin pen pini alam pu-i ma? Da BJP spokesperson pu Laichan Engleng pu atum la alangtum press meet dosi la Akhil Gogoi ladak 7 APHLC Foundation Day ahut rat aphan la Article 244A aphuthak, labangso aphuthak kaningje tekang, kechak tekang, pen kipu tekang alam ke, kejunodak kali, halatum kejunodak si theklong rong. Kalang. Te nanglitum ke pulo je Akhil Gogoi aphan abang ke rat aphan kepamanghu lapen ajoksi ali nangcho-endun, choksi pu alam he. Kalang, sonsi pu. Pini di labangso alam ke kipudamji abang ke la Laichan Engleng atum aphan abang kipuji abang ke alangtum la jongsi chokche pulote alangtum kechok atum abang ke kopisi pini anta Article 244A ta kepachunchedetlo. Kalang tema. Jongsi Akhil Gogoi jongsi kaningje chokche pulote alanglitum PGR VGR alongli sitame batai batai lo je Tuliram Ronghang ta eviction po pu kadokave kedamtang achiklo ningkan 20 tarik arni si batai hini meeting dolo sita chechaklo tame papleng thekthedetlo. Ante alangtum chokpiklo ma ante la Karbi akhei aphan pachobaipiklo ma, chongthuipiklo ma. Alo, alam abang ke. Lapen ako isi abang ke hala Amarsing Tisso sitame ne jongsi MP kehailo pulote lake eviction vekpo pulo, non pini eviction ma jo ho. Kalang, ahok. Te lahano alangtum aphan rat aphan pachobai pame ke. Alo tema. Lapen Article 244A sitame neke tingni ponpetlo lapen ne Parliament along tame ne chedandun vekpo lapen hangdun vekpo lapen pa-implement vekpo pu ante non hai-etlo ante abatai seta kaningjedun dolo ma. Ave la. Ave. Lapen komat abangsi kepachobai alangtum si Hemprek amen pen Karbi arat abang kachongthui nai ke non BJP asorkar kedobom. Team Karbi Anglong atum lo ke. Kalang. Team Karbi Anglong la Tuliram Ronghang pen chenglok, Dorsing Ronghang ta ho. Lapen Amarsing Tisso ta ho. La BJP along keklem atum an abang ke, non abang ke kepachobai, Karbi arat atum aphan kepachobai ke batai batai lo. Alangtum henlo ahok, Hemprek amen pen alangtum ali kecho-en ke alangtum henlo. Kalang. Akhil Gogoi ke abang ke ali nangcho-endunde. Kalang. Pada Karbi arat atum ta khei aso atum ta kelong nangjarai ansi long nangji lapen sorkar pen ahin tame alangtum aphan lake pepleng pevek nangji pusi alangli ke halabangso arni ta than tekang ke. Kalang tema. Alangtum ke junodak pu kipu abang ke alangtum si kamanghulo. Kalang. Alangtum abangsi rat aphan kepachobai atum lo. Kalang tema. La Laichan Engleng atum ke lake neli pudetji latum ke than ta kali. Apok ajoine si rat along ke lam kevang chot. Kalang. Lam kaningje chot, lapen lam karbok chot. Alangtum ke pudamlo pute Karbi arat angno abang ke kelunai netum henlo pu kachepaklang atum lo. Kalang tahai. La Akhil Gogoi labangso alam aputhak abang kaningje tekang ke ahok alam si kaningjelo. Kalang. Constitution along sitame alang labangso alam chini pameka pusi alangli ningjelo. Kalang. Ke tribal atum an tame lake amethang adet along, amethang alongri, amethang alongle kelong nangjirai an kelong nangji lapen longlo pulote nangtum kerenglo, langlo, keduk avelo. Lapen mass cluster hem tame nangtum Karbi atum tame dojok chotpo pusi abang than tekanglo lapen anchot kali det longri sitame nangtum methang alongsi det kekim longpo, det kepahemphu longpo lapen nangtum methang masi Karbi Anglong ke kereng anatthu ke nangtum ke-ongdung si longpo pusi alang ke than tekanglo ke. Kalang tema. Lapen alang tame pulo je ne ta mo Article 244A aputhak tame ba Hemprek aputhak tame kunta na ne ta na arjap dun thiji. Alang chak tekang pang ni. Kalang. Lapen dothulang la Laichan Engleng kaningje he. Kedamtang APHLC Foundation Day pen penang ingdeng throksi APHLC Foundation Day keprek-o pu. Lasi penang ingdeng throksi Foundation Day ke monit kompik pusi pu. Lasi alangli ahin pen monit kom-o ma do-o ma, laso aputhak ako than thuji ma? Thekpik mane alangtum abang ke, kepudam abang ke katherak dun apotsi thekpik kepudam. Thekpik nangkokji athe ke, la Foundation Day ke non ingdeng throksi an nangchok alo. Chok alo. Ingdeng throksi angbong pen ingdeng isi, ingdeng hini, ingdeng kethom anta neli ta dunlaplo. Dunlap. Ingdeng isi anta dunlaplo, Dunlap. Ingdeng throk anta dak, ingdeng throk kethom ke dak Japralangso alongsi, dak Bokajan along, Japralangso alongsi, ke Foundation Day ke klemlo lapen pining abang, sik abang, seven kechok abang ke dak Phuloni along lo. Pining Phuloni along an abang ke kedamtang pen nonsi keprek pusi neli kepudam thu. Mane nonsi bun ke-ong chot kali, non abang ke Garo atum pen. Kalang. Ya, theklong. Odia atum pen, lapen Adivasi atum anta non abang ke methang culture anta nangpaklangdunlo. Penang abang ke asai keprek do kedo neli. Pining abang ketheklong ateng pute la tribal aso atum an ke. Oh, pining abangsi keprek thunei, mane keme thuneilo, non abang. Te nangli ahin pen ke la ingdeng throksi abang ke penang si sap keprek pu alo bo. Oh, prekpik an lapen ta mepik anlo pu ya. Mepik si pu, nangli mepik pusi pulo di. Mepik pu di mang, kedamtang an lala. Ave mati di. Ave, ave. Kedamtang an ke Adivasi atum ta mane inut bang nangdunji ma, Ohomia atum pen ta inut bang nangdunji ma ha, Rengma atum pen Lotha Naga atum pen ta inut bang nangdunji. Pining ke cultural masi paklangdunji ho. Kalang. Hala neli channel along anta neli pilap. Theklonglo. Lapen ajahak atum kipu dolang te. La keche kebi vote ingthanji pusi pute, Akhil Gogoi aphan tame non ke chemesen asonsi thekponlong pusi pu. Lasi APHLC atum ke haita te kosonsi keche kebi aso aphan le vote kangthan thekpo pusi kaningje dolang. Lasi laso aputhak ta nangli ahin pen ningje thulang ma? Akhil Gogoi keche kebi amonit lo de. Kalang. Hala Adivasi atum ke keche kebi atum lo de. Kalang. Hala Lotha Naga atum ke keche kebi atum lo de. Kalidet. Latum aphan pusi kangthanpo. Kalang. Assam along ke Karbi lapen Assamese atum ke ko-ansi kacheprek dolo. Uttar Borbil along non pen punon Sonitpur district punon Golaghat district punon Karbi pen Axomiya si dolo. Dolo. Keche kebi pu kepudam ke latum aphansi keche kebi pu tinkoklo. Tinkok. Mane keche kebi ke bang akhei. Aphansi keche kebi pusi atum ke Kalang. Kali an kali keche kebi pusi atum ke matharong. Matharong. Hala Sixth Schedule along ta do, India Constitution along ta do. Lahai tribal aso kali kalang ba ladak inglongso akhei atum an hadak ketok pon do mati di. Do, ha. Keche kebi pu ke Bihari, Bengali atum aphansi keche kebi pu bo. Kalang tema. Bihar, Bangladesh pen kevang atum aphansi keche kebi pu ke. Kalang tema. Ladak kedo-an atum aphan ke keche kebi pupe, lasi lahai atum aphan ke mo APHLC jongsi nanghaidet tame lahai atum aphan ke voter list pen ingthan thelo, Adivasi atum aphan ke, Lotha Naga atum aphan ke ingthan thelo. Ingthan thelo. Lapen Ohomia atum aphan ke ingthan thelo. Ingthan thelo. Ingthanji ke Bihar, Bangladesh pen kevang atum, Bihari atum aphansi, Bihari atum aphansi ingthanpo. Mangko ahokpet langdam pulote Bihari, Bengali atumsi angtan pen kevang ke-ong apot kelang dam-et pulote. Oh, lahai atum aphansi kipu lake. Okhomia, Okhomia atum Khilonjia pen apor he. Oh, latum kedo tahai mene he. Sami hako pen. Lahai atum ke, lahai atum aphan ingthan athai avelo. 1951, 50 pen kedo atumsi ke-ong. Okhomia atum abang ke he. Chomang atum aphan ta ingthan thelo. Thanthe. Si keche kebi puta. Halatum aphansi keche kebi pu kepu bonta non la Karbi Anglong Adivasi atum pen chenglok atum aphan abang ke, to angtan pen kevang, aphrang pen ladak nangkedode Karbi Anglong Autonomous Council longde pen aphi, longde pen aphi nangkedo atum an aphansi lake ingthanpo he. Ingthanpo tema. Non son ha Sonitpur, Manipur pen kevang non atumi pini kevang a Kuki atum aphan ke lake dak longlelo la. Dak thire tema. Tribal pusitame he. Lake. Dak longlelo lake. Laso aputhak tangkarju pu chini. Lalo lasi. Laso aputhak tangkarju lang pu. Oh, aputhak. Mane J I Kathar ta pu pulo he. Tribal atum an kedo longlo pu amat. Angtan pen tribal atum ta vang-o amat mo Karbi Anglong nangcherai thep na pu ta ehak atum kipu do he. Lasi laso aphuthak non akimi kevang tribal atum aphan ta angko kechak pon thui atovar do ma? Ave epi, lake. Ave pon di. Ave lake, J.I. Kathar lake ningje kechak tu pon je ke. Kalang. Muthe mo dojam damjam te chini lake hadak ta bang 100 dokok, hadak ta bang 50 nang dokok pute mo arong masi ba Karbi Anglong masi kanang serai diaji. Amat pangrum et nangji, pangrum et along le kem pa desi ako dak oi nangji puke. Kalang aho. Oi silam nangji puke lang. Kalang tuma. Nelitum ta chinilo je, ko-an aningkan pensi dak kedo, ko-an aningkan pensi dak kevang ma, lahai ke chini ke. Chini. Kathar ta he. Nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan than paklar ma? APHLC arnisi ke Arnam atur dak pen council chari longvek ma? Laso aphuthak nangli ahin pen asapso than paklar ponji ma? Lasi non Karbi arat atum amek phrang bomlo. Kalang. Karbi arat atum tame amethang non ke kamatha ajakong dolo lapen chini vang bomlo lapen methang alongri, methang alongri, methang ador ko-an ma ba koson pensi Karbi akhei atum kejok van nangji ma ke chinilo pusi lake. Labangso APHLC asong jongsi hek vanlo pulote ba pahailo pulote, Karbi Anglong ke rengdok rengni dolongpo pu kamatha atum jongsi non ke dothiplo pulote lake haivekpo. Haivekpo. Haipo lapen mo arnisi karnam ada atur lapen rat atum ahirjume, rat atum kachetu pen Karbi arat chot kali je la non Adivasi pen chenglok lapen Lotha Naga atum pen chenglok. Khilonjia Ohomia atum pen chenglok jongsi Karbi atum an pen ta ning isipet pen dolo pulote mo arnisi ke Arnam atur dak pen lake Karbi Anglong Autonomous Council ke lake chari longvekpo. Kalang. Chari longlo pulote la keche kebe, Bangladesh, Bihar pen kevang atum an aphan ke lake voter list pen kengthan vekpo. Kalang. Identity pen ingthai vekpo. Methang si voter list selam longvekpo. Kalang. Lake pachun vekpo lahai abang ke. Pachun vekpo. Lapen council chari longveklo pulote Hemprek abang van thekvek ma la? Article 244A. Lake 100% lake papleng vekpo, ako laso ajoine aphan si non anuttin tame ali aphan si didetlo ke. Kalang tema. MP remdet seta dothiplo ke. Dothip. Aphrang MAC remdet ta dothiplo ke. Dothip. Kedamtang MLA le remdet ta dothiplo ke. Dothip tema. Non puta dothiplo la. Dothip. Foundation Day tame APHLC Foundation Day amahang thek ta ba pini ante iri didetlo ke. Iri ri tema. Lang irang ta klem bompo lapen si kesong non bompo lapen India along ke democracy aron si kelang pen apotsi lake politics si sun bompo lapen pathudun bompo lake. Kalang tema. Tangte la-an choklo pini chethan abang ke. Oi, to, to, to. Alam so porang chikidun pot chorolo sir. Oi, to, to. Punang te. Oi, to, to.